Ang baa kok kepo bana iduik den ko? Kok ka kama den lah, manga tanyo bana? Basa-basinyo, dak lo paduli Uda kama doh. Ayo, ang ka kama nak? Abah den ka siang aja, lapa paruik ya. Eh, tadi pagi nak makan dah. Eh, awak sibuk Da. Ko banyak ka diparkir ya, Da. Payah bana jadi urang mah. Ndak lo abih ari sahari mambali tu doh. Oh iyo, Da. Manga repot-repot nak, Da. Di Maxim kan kini lah ado Food and Goop, Da. Nah, caronyo tu, Da, download aplikasinyo di Play Store, pilih food. Nah, tu pasan apo yang Uda makan lai. Nah, Uda pasan ah. Ah, picel ayam jo tahu goyang. Oh, jadi, Da. Ah, tingga pasan sajo, Da. Nan pastinyo, Da, hargo terjangkau, aplikasi mudah digunakan, dan mempermudah awak, Da. Iyo mudah kini manga-manga tu nak pado kalua rumah dah. Ayolah, beko kalau tibo makanan eh, ambai sakali ya. Ah, jadi, Da. Kang lah. Awak sambai. Eh, tu lah pasan duo deh.